Estamos escuchando nuestro programa de noche. Bam, bam. Los. Buenas noches, buenas noches. Un saludo para todos nuestros hermanos que escuchan nos. Todos soberanos que están clavados en nuestra radio. Consciencia civil. Y nos tiene nos parlamentario cuarta Jaime Córdoba. Jaime, buenas noches. Buenas noches, Radio Vidente. Mi tate y no churatu, awe mitei un tiki más fuerte, se me prepara obibon, va a ver, mas si te atiende un candidaticos, anto mitin un partículo mi papia, un bozo de no se endenan, anto un partículo mi papia, de ejendenan que te quiere, que ejendenan a esta de nos, y que nos estima nos verdad. Sobre mi papá, pero no era tú también. Pero entendí, lo que me sobraste sobre el asunto de que me fue de Horst, está tomando medida. O piende, está comienza a pensar, me sobra, que está medida para no, pero tiene cierta medida que tiene que tomar de gas. Exactamente. De gas camina que para años, no casi un año, dos años. Décadas. Años. Me saco de gente que tiene 15, 18, 20 años en casa, está cobra quieto, trando otro trabajo, ¿no? Así un candidato de cosas. Entonces, nos mete regla cuenta con ¿no? Pues, la caja de gobierno no puede resistir el tipo de cosas que más. Nos está un gobierno limpio de paz y tranquilidad y nos que limpia. Es aquí. Para quien cubín después, hay el lugar limpio, limpio, para visa, en la que está un buen trabajo, baila que para nos. Com bom fundeixe, botar, então me querer, me nem fazer rocha, assim, bom bom, de bisa, que também toma medida não, não está sendo resto guarda, e toma medida não, mas não está sustentando a medida não aqui, conta de gente não, que tem anos, tá, para se ter riba nos caixa de placa, então, que não está fur, nada, nada, na favor da comunidade aqui, nem para a mesa, nem para a comunidade, é simples hecho. Con la cobra fin de luna, sin ningún tipo de vergüenza, escrúpulo, llega la sean así como si fuera, con la traca. Me han dicho 15, 20 años en la casa, te cana rond, te cana llora lomba, pero en la bolsa se me han dicho, bien, y se bloque un cantante de cosas que me han dicho, trabajo, preparado, puto, pues, duro, para sobra, y ve que te me acaba, entonces, es que tengo un cabo en la bomba, o tengo un cabo en la mala, tengo un cabo así. Ese es uno. E de dois, caminha um Yukosol, que está by Oak School, abrindo publicidade, por motivo que o mestre vai em busca um estágio, plats, um lugar para correr seu estágio. Então, ele se tomou de um candidato irato, depois que ele melde seu mês, então ele disse, bom, já está basta, guarda, então ele vai, ele me manda, me diz, bom, não está, ele não, bom, guarda, óbvio, então, ele vem back. Ora ele vem back, tem um pigmento back aí, e o holandês europeu que está sentado na Bali, me manda um mensagem para o jefe de companhia ING Bank, manda dizer que o Curaçao se buf, vai ver rond 3 uur langs komen. Então, é aqui, e ele disse, não, não está custando sano. Tem hope de coisas, milhões de coisas em um lugar. Diariamente na Holanda, não sendo nada gulho manda bom, para não pensar que não está passando malo na Holanda, não está passando hope malo. Não está tratando malo, não está escopando de tua banda, papia malo que não. Então, colma dos colmos, aí era, a sala, tem lá. Até aqui. Antillianen wakker zonder werk. Aan dat motivo? Fácil. Discriminación. Nanta discriminando sende nan, ku Dios dita basta na Holandia. Anto no sende nanta tapa, esconde pa nan, queda quieto, sinta na cas, cobra, pa sobra, nyun hende nota tuma nan na trabao. Anto ora bobisa. Que o casal me se vai over. Se tem o casal, estou tranquilo. Mas não pensa que me se vai over. Na atender assunto aqui na casal.
para el síndico, no está mejor. No está así, ¿no? No está tipo de encina. Pero no está mejor. Camino nos meses como está traja, por ejemplo, ahora que nos mucho en la cabeza tuya en Holanda, como está Wagden Tour en el Gochi, en la Cosau, aquí, donde tiene lugar para Butanán, entonces es un holandés lo pega en la Bochi, en la Cosau, en la Canalón, que es camino para Casbeck, para Europa, Holanda, para nos mucho en la Pohanya, trabajo. Me sabe también, que ahora llega Gilevi, que es compañía en la sala, en la carrera, para Holanda, para se sienta para la bedoeling. E intención. E intención está Biden un país botar la raíz abusar traja placa arranca placa va con él nada nada ahora me dice que no hay nada o que se anden con eso queremos o no gran mayoría de placa aquí va back Holanda nada nada no toque de con eso hay un programa como yo mira na Holanda tiene un onde jornalista não que estava sumamente entusiasmo da tinha um panel que ainda tinha um pari genes e também tinha um africano com anda também isso com neta papia na dado momento e gai que reportero a viram um tiki passa com prepotente passa não tinha coisa não era sentiele caminha com gai africano tá bom documentar bom na altura de lo que está papiando e gai que bira bisele così a well non sta meta be stop demanda sen africano e dico ne wak na mi spiegavo che e sen ku bota manda pa africa da maniera un pipiti arroz ku bota manda anto tour e sa 10.000 lu pa hur te mira 40.000 lu na ta kana boshi boshi placa anto kiko che na ti dando nos no dando nos jonan na ti dando na mesa u la ti dando su mesa Holanda kan een broma, ku World Heritage, ku bla bla bla, ku monumenten zorg, ku kiko, bij wat die bosan is, bij atende ku bosan, bosan potende niet die bosan, na de die bosan, bosan potende, bosan beginnen, no, bosan ki na pensa, ku het land blend is in okong, pa kina na lubida, pa kina no sa sa ki sun wodi ne butu manda, pa sa ki te nos mesta kong, te na, anto potu mira, atrobe, chanchuyo, na atra, na adreche bari di fleur de mari, asalina kla, com o gebouw que natra, o edifício que natra, de palo, marcha bonita, começa a servir como centro de barrio, a Biden manda monumentos, o barrio tem que pagar 2.700 florins para luna de hur. Centro de barrio. O pueblo, explica-me. Explica-me que tipo de arreglo é que natra para nos pueblo. Kiko? Da placa não está ganhando riba nocional, nós temos que stop com isso. Ora, da grita, discriminação na Holanda, nós temos quantidade de coisas que nós podemos não para não. Mas nós temos outro tipo de gente. Nós temos gusta atacar nos mesendo não, assinar chiquito, trapa nos mesendo não, ajuda o Holandês Europeu, trapa nos mesendo não, caminha com não se, tanto serra a cabeça de um país. Trapa, abo. Correcto. A mí, pueblo soberano, jamás, cuando te para, no te tengo que ni un kick, bandi pueblo soberano, no te puede bandi tour otro. No bandi pueblo soberano, no se nota tuma. Correcto. Nada, nada, mi nota tuma. Entonces, yo no, el camino para llegar a la decolonización, acá hay de movición, back otro, me estoy bien, back, me estoy acreato. Hay un mensaje chiquito que me ha dicho un colega que te vi, Sammy, que. Lucho Bonocci tende porque tende matraja para uma cama anto di cumi rata aqui de Alessandro que ainda bem almeia di sim anto é uma cama anto di cumi cultura e coisas não quanti ano tá assim vai Holanda estudia tá coi criança anto met al di papire veig ik me ermei pente pente ermei omdat ik neem haitiano in dienst, want die zijn goedkoper. Sí. Ten bol lugar. Na Corso. Na Corso. Na Corso. En ga je contesteren, zie dat ik een naam passie van zo'n naam voor lees, die schrijven, zeg wat als ik een boos kan hebben. Sí. Anto, ami, si no te peke die abo. Correct. Vooral no de mi país. No. Wat doe ik op je naam? Aki da mi país, bai bol lugar. Wat doe ik op je naam? No, si me ne miedo, no, que te rusten, que te kikken, no, si nada, que te rusten. No, si de mi lugar, de mi lugar,